Wadidaw, keren sekali teman-teman. Kita matikan ya. Ayo kita cari mainan lagi. Kita cari wadahnya dulu teman-teman. Wis, kita tumpuk di sini ya. Kita cari mainan lagi. Wow, berwarna putih teman-teman. Wis. Ayo kita nyalakan teman-teman. Kita matikan ya. Ada mobil ambulan. Wah, bagus sekali teman-teman. Wow, berwarna kuning teman-teman. Kanan kiri, putar putar jari. Kanan kiri, kanan kiri, kanan kiri. Wah, kita matikan ya. Ini namanya truk oleng. Jago sepulang, boleh bakira. Mantap. Kita cari mainan lagi teman-teman. Wadidaw, ada yang berwarna biru teman-teman. Kita nyalakan ya. Wis. Wah, kita matikan teman-teman. Ini namanya pesawat jet tempur. Keren sekali teman-teman. Kita cari mainan lagi ya. Wadidaw, ada yang berwarna putih. Kita matikan ya teman-teman. Ini namanya mobil pick up. Bagus sekali ya. Kita cari mainan lagi. Wow, berwarna kuning. Wis, keren sekali ya teman-teman. Kita matikan ya teman-teman. Wah, ini namanya truk pasir. Keren sekali ya. Kita cari mainan lagi. Wadidaw, lihat teman-teman, di sana ada banyak sekali mainan. Apa aja ya? Bego ekskavator. Mantap. Kereta api Thomas. Keren sekali ya. Truk pemadam kebakaran. Mobil balap.
Wis, yang ini truk sampah. Mantap sekali ya. Mobil truk pemadam kebakaran. Keren sekali teman-teman. Yang ini kereta api lokomotif. Wah, bagus sekali ya. Wow, ada bus Tayo berwarna biru. Berteman lagi kan? Hore, aku senang. Keren. Yang ini truk molen. Bagus sekali teman-teman. Motor balap. Keynes, the whole concept, the whole complexion of the cup has changed completely. Wis, sangat keren sekali teman-teman. Ada mobil monster. Monster Jam. Kendaraan konstruksi yaitu loader. Keren sekali. Wis, ada mobil polisi. Keren. Wis, yang ini panjang sekali. Ada bus oleng. Begitu cantik, sempurna dirimu. Keren. Widih, lihat teman-teman. Di sini ada truk molen. Keren sekali ya. Wow, lihat teman-teman, keranjangnya sudah penuh.